Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 8 a neu 34 pan a lian 9 a neu 1 ciang. Jesu in a nungzuite le mihonpite ama kiangah sam a, mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kingialin a singlamteh pua-in ka nung hong zui ta hen. Bang hang hiam cih leh ama nuntakna a honkhia nuam peuhmah in a nuntakna a mangthangsak ding hi. Kei hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, ama nuntakna a mangthangsak peuhmah in a nuntakna a honkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh in leitung buppi a neih hangin a kha nuntakna mangthangsak leh bang phattuamna om ding ahi hiam? A kha nuntakna bang tawh khek thei ding ahi hiam? Mi paktat le a gilo hih khang mite lakah keimah le ka thu hangin maizumin kei hong pulak ngam lo mite, a Pa minthanna le a vantung mi siangthote tawh hong pai uh ciangin mihing Tapa in zong tua mite maizumsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, ken a man takpi kong gen in ah, hih lai-a ding mi kim khat in vangliatna tawh Pasian gam hong tung a muh matengun sihna a ciam kei ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.